Yie Dangc Zanc Jien yiem naaiv STV Media Production Studio maaih kuv fienx oix daaih taan mbuox taux mbuo yietc zuangx mienh muoz. Mbuo Iu-Mienh nzipc dongh-zei horc liepc yiem naaiv Sacramento naaiv. Da'yietv horc duqv doqc daaih buo semester 18 hlaax nyieqc se ziangx mi'aqv. Ninh mbuo bun certificate yiem naaiv เดือน nengh วันที่ 28, 2018 hnyangx naaiv. Yietc zungv caux jienv yie mingh mangc taux deix nyungc zeiv ninh mbuo baaix kungx zuqv nyei hnoi orqc. Finx faaux dangh haengh hnyangx zei feix lorngh dangh luoqc hmz lorngh jaa-fin, finx faaux dangh koix zei faam lorngh dangh zinh faam lorngh hnyangx zei jaa-fin hnyangx zei finx faaux zei dangh sengh yietv lorngh hnyangx zei ziouc daaih dangh tong yietv lorngh zei jaa-fin hnyangx zei ziouc daaih bungx gorngv finx faaux bungx bungx sengx hmz lorngh hnyangx zei bungx hiaangx yietv lorngh jaa-fin finx faaux zuoqv baac hingx zuoqv baac liemh zei jaa-fin yietc liemh zingh baeqv dauh zaangc faam buonc baeqv zei bungx gorngv faaux bungx haih sic jaa-fin cuotv buonc dorh maaih zei Meih tiex ziux jienv, naaiv ziux jienv nyei oc. Bung buoqv. Meih buoqv jienv, meih buoqv yie ziux jienv meih. Mbuo daaih hoqc sou hoqc nzaangc nduov nyei, daaih sai hoqc fatv nduov nyei, ih hnoi baaix liuz gong zuqv, gong zuqv nduov nyei, zoux ziouv bun mbuo nduov nyei zengx liuz fatv bun jienv mbuo jiex mingh. Hopv nqaang nduov nyei camv sai duqv hoqc fatv yunh, buov sou yaac duqv, buov nzaangc yaac duqv, dongh leiz longx aqv. Zoux liuz duqv longx, jienv baengh orn longx. Maaih kaeqv daaih maaih, maaih ziouv daaih maaih kaeqv, maaih kaeqv daaih maaih fin-saeng, maaih horqc saeng koi horqc yiem naaiv. Yie gorngv bun ninh wuov, meih zoux yietc laanh dongh mienh nqoi hnyouv bun ninh mbuo koi horqc dorngh yiem naaiv yie mbuo zoux duqv guai, guai meih yaac maaih yietc norm gong-daqv zeiv-buonc yiem wuov, yiem naaiv wuov seix zaangc naaiv. Yiem naaiv mingh wuov nyei. O, gorngv mangc mbuo fin-saeng nyei guangc ziangh hoc. nyei gorngv zorqv jienv mbie kuv ziangh hoc daaih njaaux yie mbuo ziangh hnyangx ziex hnyangx. Gorngv dorh mbuo nyei cong-mengh, dorh mbuo nyei wuov wuonh uv daaih njaaux yie mbuo. Longx jiex lorqc, mbuo maiv njaaux mv nzengc, mv baac mbuo bun faatv hnangv bingh nor, hnangv bingh nyim nor, duqv mingh an jienv dien mv baac hiaamx ninh camv nyei longx Yietc zungv nyei gong jangx jienv zoux, jangx jienv zoux. Bun ninh mbuo deix daaih. Gorngv taux mbuo zong-zei longc zipv mienv nyei jauv, jiex tengx tengx fingx jauv, ih zanc ninh mbuo mv baac corc dorngh dorng aengx doqc jienv ninh nyei da'nyeic semester naaiv, ninh mbuo aengx maaih mienh bieqc deix jaa, lorz wuov deix ninh mbuo aengx doqc jienv mingh. Hnangv haaix dauh duqv buatc liuz, maaih hnyouv oix hoqc taux mbuo jiex tengx tengx fingx jauv, dongh gaengh zuqv siang-jauv wuov deix, dongh aengx oix yangh mbuo loz-jauv nor, maaih hnyouv oix hoqc nor, gunv diqv dorh daaih lorz duqv oc. Laengz zingh.